thia tu te le ngai thla tu te chibei le vek ule pastor bial fang le nula pakhat chun zom na nan riat na ilo chia tran le nga lang daruk le achan ve arik chuan Bangalore kal turin silchar lampanin an chuak ta a zote ate chuan chonhudar li vela silchar chutluang takin an thlenga Gauhati bus daruk chuaka kan le ngal tur ani awangin bus station a dor pakhata chuan theiang angin ein ei puara ma se ei tur lam thil chu vairim nam lam chi aloni vek to awangin then khat chuan an di thei meu lowani heti lai hian mizote hian tel purun le ai eng bak chu ei tur siam nan kan mangai meu lo zopa ka chum han beile kan mol top bak engai lo tan chuan masula rim chirang rang ne na ei tur song bol chu atui theimol lowani zote chu phaya lo om thang to ani awangin ati thei viau zela chu wang chuan tun tum anjin a po hian team leader atan an ruata ama alo veng wasa boka amo phutna po alen thaviau ani jingdar thuma Gauhati rail station chuan thleng le tareng maya jingdar ruka rail chhuak le ngal tur ani awangin hotel po pan buai lovin rail station a athei anga chol ha dam mai ni se ti in an rela station a chuan vai kut do hon na tur nei lo station a riak ta mai an lo tam hle ani Bangalore lampan tur hotel pan lova station a riak mi engamozat an om ve boka bus a an mut nual to awangin zote te po an mut a chuak vak lova chu rem changa mangin rail chuan huna an om dan tur te a hrila rail chunga po ruk ru an om awangin bungru ven phim khurangai thu te station ranga an din na tura chuk vek atul kher lo thu te station a minute nga lek te adin thina wangin intan san to chuan ti ngai na om to lo thu te chu thiam takin a soi zela a thian te chu phaila kal ngai lo an ni hloma wangin zote thu soi chu za o in ti an nom tlang hle a jingda ruka Gauhati chu an chho san le ta a rel la chu ngai lo an ni hlom boka zote thian te tan chuan munom thlir tur atam hle anaw thang te in bong sarep akan ro sak chu choya piang in a thian te sem ve zela vai thil siam an nei theilhom lo awang le thil kalphung a riat em awangin a thian te chuan zote chuan fak le thin boka kuddo no pang ron in so thin te chu a thian te chuan munom an ti thei viawa tum khat chu tuai poisa khon hovin zote a in thiar hlanin a thian te chu an lo ti buaya heng tuai ho hi sari ka in meichia ang chi a in chei an ni a poisa khonin rela arwalin an vak wal thin ani vai ho chuan heng mi te hi an hlau em maya poisa an pek du lo chuan an chia an hlo nek zela wangin an chidon ai chuan poisa an lo pe sok thin ani zote te thian boi le chu an thunna pia loka mizo sipai pani chuang ve te chuan an ron mu a an ni zara chuan boina lian tok lovin an him thei ta lo zok ani ni thum le zan ni vel an tan nu chuan zirtop chonhudar ni vela Bangalore khopui mipui nuai somsari vel lai omna chu an thleng ta a BSI Central Office lamin thlenna tura an bo sei sa a chuan thlengin thlamuang takin an chol ta venga inrin ni chomhadar soma chuan conference an nei na mun tura chuan India ram hun ranga palai local mi za somnga te chu an kim thap to a BSI General Secretary CEO ni bok chuan zangkhai takin in khoma kai hruaya auxiliary tin te chuan an rongbon na report an pe boka zote po in aizol auxiliary malak na le sumhu dan tlang puite chu ne takin report a pe ve boka chonhulama BSI president chuan Bible Society thiltum Bible le lin azau thei ang berasem dar ti le chanchin thashil ti thupuya mangin thu asoya asoi tu atui boka ngai thatu te po in ngai nom an ti hle ani atuk pathian ni choma a chuan in khop na pa ngai angin hun an manga chonhulama chuan Bible an chutna mun pui an fan puya lekha chutna khol ro pui tak lo in hung khup te chu zopa tan chuan aro pui zualin an mit po atlei hle ani zote aten Bangalore an thlen tir khan sangtei bepop ngalin thotran tu chomha dar soma lalbak a in mu ni se ti in anin tiama lalbak hi huan upato tak ani a Mysore lal Haidar Ali an
kum sang khalle jasari lai hol vela adin dei to kha ani a afapa Tipu Sultan chuan thataka enkol chho zelin British thunwaya a om hnu thlengin cheibo chho zel ani kum sang chuang lai liam to ami Mysore lal ro pui tak in po tun thlengin mi pui en thein an la hum hala thlo tu po ni tin sang tel an la om ji ani Mysore lal in lian le ro pui takatang hian Tipu Sultan le afapa Haidar Ali te ro pui zia riat thaya lal in ro pui tak le achunga thil thutin reng an da te lal thu thleng ro pui le an ral be na man ruwa thataka an la von thatte ba ka lal in kot zol zaw le nuam lungmoi pha thlap kongkal fel takaduan te darsen manga siam ram sachi sang lem te le pangpar china tura an duan fel thlap mai te lal in lu na get lian le ro pui takte chuan an nep lo zia atilang chiang hle ani lal bak po hi pangpar le thlai chirang chin na mun bik atana an bot sei ani a tun thleng hian pangpar chirang moi tak te ba ka thlai chirang chin bela hum hal tlat alani a khopui nun tot le thoi pik tlan sana chol ha damnan he mun himitam takin an pan thin abik takin pangpar huan moi tak ani bok awangin nula le tlangwal in ngai zong ten an pan na sale thin ani thoran tuk alo thlen chuan zote po amangai ber amu na tur ni ani boka aphur ngei mai heti lai hian mizo pachuan vor police hoi sen le ro thap tak an ha tho that le ming thana wanga Karnataka State IOA MP ni na din mun lu hial thei PhD sang lianan Special Commissioner of Police Bangalore na achel lai ni a nalama boy taknema se Mizoram IOA kal palai te chu thotran tlaya choya soma tin thotran ni chuan afanu chu bazar vela hruai tur le Bangalore mun poimo rang tlo pui turin ruam han na lo siam diama hei wang hian zote po in hun ol ani thei pha lo ani zote chuan pastor ma ni se in khom tur ang awa smart taka in thuam reng chu chula ti bik lova jeans ke kor pol a ha a t-shirt dum ngong nei ha in Adidas sports shoe war thiang him tak chu abuna khua awo de vur awangin thal jacket uk a hazan boka dar thalanga anin enwang nu chuan alung oi tok ve hle a lalbak lampan chuan jingdar ko le minit somnga a thian te chu akal santa ani sangtei po a hel hol viau aniang tu thuan po a e tha theilova a thian nu urmila bula chuan thil engkim a ril veka abel pa chu pastor ani thu thlengin a soi vek ani urmila po in sangtei chu lom pui hle baya a thei ang to kin sangtei chhuak tur chu a boi puya a thom no hak tur thlengin du alo than sak ve ani sangtei chuan jeans ke kordum a ha a t-shirt var a ha boka high heel dum Bangalore a chuk nu a ale chu abuna khua awo de vur awangin jacket fual dum a hazar boka akut thia war no tak ti moi zual turin akut tin chu nail police sen no anoya du to ka a in che nu chuan a thian nu urmila po alung oi viau aniang alo nui vara Bangalore hi India rama chuan khopui borok nuam berani a thachika avot lutuk lova nipuya India ram khopui dang angin asave huam ngai lo ro asur phei chuan choble chilin borok avot hal deuh mai thin zanlama ro asur na sat awangin tun thlengin khua aladul ruya avot lek zok ani minute som vel atan nu chuan zote pon lalbak chu thlengta a geta lu man te pek fel nu chuan chunglama alut ngala get chunglam chu lu tir phat atangin pangpar alo vul ngal chu maya sap violet nam rang an lo ji noi maya sangtei tan rose parsen lan nal tak chu le saka chuti lai chuan sangtei thla liam ni a bus station a CFL hlasak ilojin hun chuan kan wang kho bom tu naw ban par moi berkathli angchenga ti kha resuak zoka phur takin in nga na mun atana an tiam lok dilbul lungpui lian tak omna lam chu apan phei ve ta a an tiam na mun awathlen chuan sangtei chu lungpui chunga dil lam thlirin lunglen mel dewin alo thu a asam war te sar chu thli in alo chem leng siawa abiang veilam chu alang warwa maya ake korin akhu bak akhei mit vel chu bong nu te tuipol lo ang main alang thiang him boka zote an sangtei amu chuan alai leka
ama adu omna zonga mu chuan phulo a in ti thar le thin ani thom dim taka sangtei bul chu thleng thla in sangtei hnunga chuan khup le lam leisi in a thing thi a onem dam diaya sangte tia an ko chuan sangtei chu a phu tre pa zote lam a hoi phaya zote chuan aros par lei chu sangtei lam hoin alo keng chuak wa a sangtei chuan pangpar chu lo lavatin zote chu akwa ngal vonga uzote ka ngai lu tuk che khoya ma min kalbo san to su o itel lo chuan kadam zo lowang ati a loma wangin abianga mitui alwang yai ngei boka zote chuan sangte khoya ma ka kal san don hlei nem che ikianga om hi ka hlim na ber ania sin alo tilet ve boka zote chuan chutianga sangte ne na in hmu na hun tha an nei le thut chu amu mangemo ati hiala kum sang khat dei liam to a Haidar Ali an mangai na par tlan na mun tura asiam pangpar huana nge chuan mangai na par tlanin bia thu anin hlan mola sangtei chu mei chelung no ti taka achang le atapa anui boka amit menga chuan athla amuang ti hi a riat hlia li ani pangpar buk lim nuam taka an thut lai chuan zote chuan sangte irisel na thajelem ti in zota sangte chuan Dr. Mukesh Adam doi chu angai ziate thlakhat aral hnu a in entir le hnu a zayangai lo tur thu le dam doi dang a chobel le te chu asoya diktak chuan zote hian sangte a in thlathun thei em awangin a hrisel na lam thu hi soipui nuam atilova phone atang phei chuan a zo du lo rimani sangte din hmun a hriat chuan zote po alom hle a malam hun thirin anin nei hun turte an hisab du na tharuk vel lai sangtei alom don awangin thiltam tak thleng thei alani boxi zote chuan sangte in jina zo ve le in nei ngal mei adu a ama ero chu sangtei chuan heile chen ha takin le kha lo jirve a enge motal chuti chin achak be thu te asoi boka pangpar huan zawle ro pui tak chu in kai rial in an fanga zote po alim tak zet ani ti amela tangin a hriat thei ani hemi hnu hian zote te thlen na lam MG Road chu an pan phaya MG Road hi Bangalore ko puya chuan mi ho saveng nula le tlangwal mel thatak tak om khom na ani a film star te po mu tur an om nok ani zote le sangte MG Road a an leng vel chu an za pui om lo dun boka dorkai le mi veivak vel te pon an endu hle ani reido te emo anti chungin khua alo tlai lam le tereng mai sangte hi zandar sari ma in hostel thlen le ngei tur ani a hei hi hostel rules ani awangin chuminang man tur chuan anni pani po autorickshaw in an phei ve le ta a hostel gate an thlen chuan sangte chuan zote akal san chu hre le maya zote dara wanin atap tapar maya zote chuan sangte chukwa pa in sangte hei kan pani atana thatur ani a chu wangin tuna chuan kan in then phut angai ani ati a sangte chu alung chhezual sowa amit tuipo ahru seng to lova zote korma a chuan a far zaya soitur nga MC engma soi theilovin an omdu na zote po hian chutianga anin then le mai tur chu tuar har ati hle ani zote chuan sangte rin om takin lo om zel la keipo itan chu ka in ser thiang him bokang pathian in min venganga hun tha min pezel donalom ati tham triaka chuti lai chuan dar sari arik to awangin get duty chuan get pui akhar ri chu to a sangte chu lo thei lovin akalangai ta kut in vuan chung zelin get lam chu an pan phaya get chung alu nuwa po sangte chuan ala thla phallok lova uzote kamhangai che tiamen purchungin anin thla tariai riya get duty po chuan sangte te din hun chu hrethiam ve ni om takin ngoi rangin alo thira heti lai hian kar chhon le chap zol khokar kong po sarkarin siam that tumin na satakin ma alameka hemi chungchanga hian an BDO sangkema po afak om hle kar chhon le chap zol khuwa atlo ton deuh sek renga sangte te in po atlo chuak to a sangkema chuan pidari te chu ati tha em a an kot pong rolrem lo lai zong po JCB in anormam tir veka sangte nu le pa po an lom hle ani sabzol kho chung kong zong te po lungpha vek ani a step te siam tha in
pipu te sun hlui hum hal le en kol zui konga po BDO hian thei top achu awangin kho chumi puite pon an fak le nge ani an mu pha ka officer lian berin du sak taka atran pui chu pidari chuan mak ati hle a sangki ma hian an fanu sangte abei se awanga chutiang a mala chu ani ti an thathiam der silo zote an thlen na hotel a thlen chuan a thian depo an lo kim thap to a chhun lama an mun fan chan chin an lo soi ho lei boka khopui liana an voi khat kalna ani awangin an kalna chin po an thathiam lova a in ti hedowin an thiam angin an lo soi fia ve mek boka ani taka phai khopui omdan hi hriat thiam har du hle phai zola im phar duaya omani awangin abial pup maya kong khan atamin a in po theizel boxi a phai ri tak om to po ni se pon chuak wak ngai lo an ni chuan an ron tlak wak chuang lo ani zote ate po luang takin aizol an thleng chowa aizola zan khat aria nu a abial kar chon lampanin a ho vele ta ani lan kuan na pathian ni alo thlenga pastor zote po zan lama kar chon veng lai ko rana thu soi tur ani awangin a in bol se na sa ve hle a zote hi ti sa le tharau tak po a abial mi puiten an ngai san laklo awangin film khurangai ti a hria a thu soi tin reng chu oi chana an chan tlat to awangin bible zirtin na pela thu soi lo nan ur sun takina tong trai boka veng lai ko ran hi abial chunga ko ran lian ber le aloi na ni ma se tharau wa chuan abial chunga ko ran te jok te an phalo hle ti amuthiama tharau rong bol na a in an biak in ro puina te member tam na te sumle pai an nga na te chu an da poimo in an chuang jok tlat maya hei hi an har sat na to lian tak ani gospel camping le crusade te po nei ve bok thin ma se rayan dei theilova mi khua cham chung ba khi chu an hlimjui vak ngai lo pathian ni zan alo thlenga zote po pulpita athu wang to a he mi zan hian veng lai ko ran zai pol chuan hla thiam takin an rema zote ril ru po ane le ani pastor po chu thu soi turin ading chuak ve nga la mi puite chuan thu soi an ngai thla ulukin thu ril tu lam an hoi thapa zote hi thu asoin rol topin aw ve vak ngai lova a war du na la ya oki an ti sang zo thin te amoi to ka thu soi pa a kut an vei zo thin te chu ngai thla tu ten an thlin ning theilova tin zote hi oi om taka thu soi thiam mi ani awangin ti ve lu lo ma se ama a hian zuna om tat awangin thu asoi to chuan muthu an om ngai lo pulpit atanga fiam thu tho chiam le tu emo soi chen na angchi hi ati ve ngai lova ama ero chu ngai thla tu te chok phur to ka an ngai tu na ti har sak ero athiam hle thunga zote chuan ko ran din chan le na tho tur chung chang hi angai poimo in asoi tam hle thin ko ran hi khovel sarkar chak le thil ti theite din ani lova achak na hi member tam le tam lowa emo sumnga le nga lowa emo a in khat lova adin tu le wan siam tu kota om ani thu asoya ko ran hi indo na mun atana din ani lova achunga om te chuan thlamuan na le hlimna an nei ngei tur ani ti te ko ran chuan adin turil ru le ngai tu na te tipuitling turin theitop achwa tur ani ti te chu asoi dapa pastor thu soi chu ko ran chuan an hlok pui hle ani ti ban hla an sakatangin a hriat thei nga la nidang zong a in an zai tuya hun engemaw chen lam tual ruak to po he mi zana tang hian an lo lum thar le tran ta ani Bangalore atanga an ho chho na po thakhat lai aliam le to a zote chu alung leng thei em maya ama ero chu a thlen hlima tluang taka kar chon khuwa an thlen thu rila a phone bak chu sangte I ala bele mi lova an zirla ya an boy em awangin ti boy adu lova tharei lote a lo ho ve to mai tur ani awangin hre om tuat chuak ve trep to a in hriat na anei boka he mi zan tak hian zote chu lunglen na in aron man le thut maya sangte le kha tur chu ajiak tamal mala duber sangte Bangalore dam takai om zel ka bai sei karong bon na po pathian zara tluang takin akal ve zele sangte kan ho chho nu atang khan nang ngai tu alo hian zan mu ka chi ngai lova chun ni ka mangral ngai hek lo taksa in leng dun lo ma ila karil ru ero ikianga a oma mangai na bia thudi ala non mol thin chi asin
mi te chuan chakle thil ti thei lungai na le hre omna reng in ati boi ve thei lo ni in min ngai thin damdoi ina ikianga ka thut lai khan mi chaklo tak kani ti ka in thria a kamangai na chuan I tona rial angin min rum tira tuin nol alen ang hian I omna apia nga karil rupo alian tel ve zela ilim na hi katan lomna ber ani a ina ti ka hriat hian katan van pui achima melmat ne nu ang maya che thei lovin ka om thina sin kalung len na le malngoi ngoi nia ka in hriat na hi iming hian anem thina be shein na le chakna min petu ani awangin iming lam lo hian chun ni ka mangai lova iming ringot po katan damna ani awangin ka kianga yom hun tur thirin duai ka sam thina chu suang to na ringot po chuan khovela milim bera min siam ani sangte theini se kamangai na che hi thiam taka puan chu ka van du em ka thiam na le theina hi inen na mangai na thu soi turin ating tok lova kuddo kor ha ang mei chau ani awang hian ka in sit thina ka thiam to ka soi te hian karil ru chung rila mangai na thu puang chuak zo lo ma se kamangai che ti hi milo hriat non sakle ram don nia imangai na hian rui angin min phuara tan in chungril bera min hnuk lut in che theilovin min siama chu milaka ta chuak tur chuan chakna reng ka nei lova hei hi kalom na ber ani boxi thaler ni sen san nuaya wakten siktui thiang cha ka an rum ang hian imangai na nga in karuma chu midong tur chuan mangai na ti chau lo chu keima a chuan tur reng om silo karal thom nei chun hi itana pomtlak ani ve ngai chuan khongoi taka lo mi khuala ithin lunglai ril bera ria runrem tir turin kangen non le ache itan chawarin om tura katiam thu te khan thirchak a in longlian aman betlat angin min chel renga nangpo in hei hi hriathiam ve nge ke be sei boke with love zote a karchon village le khathon ajia zo chuan muluk takacharin atuk state bus athon turin dokana chuan ada ta a speed post athon ani awangin sangtei po chuan kar khan nu a zote le khathon chu amu a achiar kham theilova achiar zo rualin abulatanga chiar achak le ngal thin voi som lai achiar chho nu chuan alu kham hnuaya ada a zote nen mai na par tlana lalba ka hun an man lai te chu ngai tu chuak le in ani ang tlangwal fel le mel tra atong chu van nei ein ti a amaro chu hun hian anin mangai na chu engtiangin nge herpui zelang tia suang to na kom chung zelin alo mu hi la sangtei po ajirlaya aboin ti turanga theile maya master degree meu la tur chuan thorim lo ngai hle ti po aria a anjirlaya harsanna nei tam taklaka pui theitu thian nu thatak urmila ane awang chuan alom hle bok tum khat chu tlai thim hlim hian sangtei chu hostel bul lok dora mamo lam tura akal chuan to sola tok tatlat meile dor le hostel in car hun re lai deu akal lai chuan mai tuam pahnih hian an ron man thuta aka an hup sak ngala autorickshaw in an tlampui te dei ani phaya omte tan zana chua hi alo om khop maya boruak muang dup anga alan lai hian miswal te hi an che thut thin phaya om then khatte atira phim khur viau ma se an om rei nu chin chang rebe to ka anin ngai chia hian an tana phim khur ngai zol hun tak ani zoka zanlama chualo hi ahim bera lo thei lowa chu angai ani po in thian pahni thumtal nei atha ti te chu sangte hian re thowa hostel atanga alan lo awang le thian te ti boi lova kal lok tum ani awangin he thil hi thlengin a phim khur tok lo awangin a che sualta ani sangte chu zandar ko thleng po a alo la hon lo awangin a thian nu urmilai chu amang ang to hle a hostel chunga a thian te atlo em tia an zo kwal chuan tu man an lo mu box si lova get veng tu chu thil om dan the tura angai awangin an zo chiang ta thuaya get veng tu chuan thim hlima achuak alo la hole lo thu alo soya urmila hian sangte hi a chiang ve hle to a anena soilovin khoya ma akal ngai lo ti po rebok chumi zan chuan hostela mi zo dang om ve te nen in mukhomin thil om dan vel an soya an mu meu lo ani zan khuwa a alo hotak lo awangin Bangalore mizo welfare hena chuan an thlenta a anni chuan achak thei ang bera mala zuin heti laya special commissioner of police na chelmek tu PhD sang lina hena chuan an thlena
ani chuan dan angin police station hnai bera FIR the lut turin a hrila tin sangtei case chu ama nge in a chui tur thu le mo phunna alak don thu alo soi ngal boka pusang lian a chuan hostela sangtei thian te le a chan chin the tur omnia a riat te chu a kom ha zung zunga a thian nu urmila in hena tangin sangtei patea pulian sai lo le sangtei bialpa zote biak po na tu number te ringal boka ama saberin pulian sai lo chu be popin sangtei chan chin chu ril tanghala pusai te nu pa po atu ka Bangalore thlok thabe ngalin pusang lian te na chuan an thlenga pusang lian chuan zote chu bia in thil om dan te soya anin kara harsat na omle omlo te azot boka zote chuan anin kara engma harsat na omlo thu le lim taka anin thla liam thu alo ril bokani zote an sangte chan chin riat chuan thingfa ka atukhuma wok chur angmei ni in ria a amit meng athim rupa athil mu afia lova angil dup mai boka zote chu sangte ne na anjai dun na thuthleng se a chuan thu in thil om dan chu anaw tlong te ril ve a tha a riat awangin ril da hal boka pusang lianan thil om dan rang rang a chuina atang chuan a boi ve hle mai sangte hi lunglen awanga honita se zote hi abe pop masangei tur ani a nge zote riat lo hian midang alo kop reng zo azirlaya harsanna tok ani thayem sangte chu antla sa ati chapol tak ani a hei chu ni thein rebok silo tin anat na khalo thok le in ati boyanga ma ni ain ti thum mai em ni ang ti te angai tu a PhD sanglian meu po aboy khop mai ama ero chu sangte khesa hian tlomatum lova atop thlenga thil omdan zong zong chui chua vek tumin abei ngor ka so zoka pusang lian a hian thu boi rang rang rui hlo tol ruk man chua chung changte tual tha chung changte ngei zong awanga in tha na thleng chung chang ba ka thu boi tam taklo ching fel to a miswal ming thang mi za som thum lai that tu verat pan na po alo rep to bok sangte chung changun taka chuina atanga thil pakhat riat so anei chu FM radio Bangalore a rilrulam doctor ne na sangte in zona zo ve to thu athian nu kaltlanga a riat kha ani a sangte hian he program hi angai thlafowa mitam tak rilru aboina nei ten an zona thiam taka an chana te chu ngai nomati a mangai na chung changa eng emo riat bel nei adu awangin alo zot ve satia mei chu ani a ama ero chu ama ber hetianga om ta ka chuan chu thil chu a serious ta view mai tin urmila inhen atanga athusiat sangte I ngai zong deuh tu sangte te classmate Alban Kumara chungchang chu bo zui tlak le donin ria a thildang thei boi pui tho si in hei hi namasa a nei atum ta a Alban Kumara hian sangte hi angai zong thei hle a ama hi Kerala lam mi ni in chung kop thei tak ani boka sangte hi mizaidam le thian kom thiam tak ani awangin a thian tenen pon lama Alban a hian asomun em awangin voini lai thing pui lo in pui to a ama ero chu ama abai se ni ti ariat nu chuan anhaya om du to lova Albana hlat thei ang bera om chu atum ram thin Albana hi abai dong du mai lova sumle thilpek tin reng nen abai zui zela heng thilpek te hi sangte chuan pakhat ma adong du lo ani pusang lianan Albana thil azo lai chuan ani chuan amhangai thu le sangte in adu velo thu tlang takin asoi ve maya abai don tak awanga ama po in sangte chu akal san ve tak thu te chu thiam takin asoya tin sangte bolai hian hostela athian tenen anom ho thu te fiat na thatak anei thu te po asoya asoi ang tak hian he mitlai hian athian te bula om ngei ti po pusang lian hian afia ngal boka sangte bo na po ni thum lai alo ni tareng mai pusang lianan anaw te ho Bangalore ko pui zong zong dap chuak tura thu apek chu zom thaviau ma se bu pol zinga riau bo zon ang main sangte la are mak mai boxi a pusai lo te nu pa chuan sangte chu dama mu le be se na reng anei to lova pikimi phei chu atap to mai ni pusaya te hian sangte pa te chu an boilu tukang ti an lo awangin thil om dan hi an thil du lok lova an beidon to em awangin sangte pa te po chanchin an thil tange nge a pidari ten sangte chanchin an thiat chuan an buai le maya pidari po chuan
mi thi tra takin a fanu sang te chu a tra ta reng maya then om kho veng in leng in khatin an nei deuh reng bok sang te u te apo chol la ve ngalin Bangalore apate te chu azuk fin ve ngal boka pusang lian a chuan thil om dan ngun taka ngai tu in beiseina ala nei tlata Alban Kumar chu ngun takin a en thlazui boka Alban a hian sang te bo tang khan period kal lo anei zia ti riat phei chuan a phur zual hle ani boys hostel chu chunzan zomin anaw te chu civil dress nen bilzui reng turin a cha sang te bo tanga ni thumna zana chuan pusang lian ale te apo hostel bula chuan kal ve in pusang lian anaw te nen chuan thil om dan an soi howa zandar som pani vela chuan hostel hungna banga thil dum phezau an hmu a chu film khur takin an chui zui ngala Alban Kumar ngei kha ani ti an ria a an zui ruta zela hostel atanga hlawak lo in thar la lu lowa chuan penglu zowin a chong ni na a chuan an in chui thleng ta a bang ong atanga chunglam an bi chuan nula pakhat chuat alet reng an mutamaya Alban ba ka chuan miswal pahni hi an lo om ve boka Alban a chuan a chemte a lai chu phorin sangte hne na chuan min nei don lo ani chuan ka that don chi a tha idu lo chuan no chi zuan hne na ka pe ang che ti in alo vo meka te an chung thil vel a mu chuan a thin rim chu a in se ru ngal rap rapa in chung lu ve mei atum lai chuan pusang lian a chuan alo danga heng mi sual te hi an tongka ngei atangin an thil ti sual fiat na nei angai ngak lekang ati awangin an ngak le leka an du ang an hriat nu chuan pu hd sang lian a chuan pistol phoisa keng chungin kongka chu abo hong ropa cheto su ti le silayatin arwala te a thin rim lutuk chuan Alban Kumar chu areng hal nok noka abeng boka a khoina lutuk dona an hriat awangin police dangte chuan an lo thela sang te chu police te chuan boy som halin alo chaw to hle a ni thumlai cho e to lo ani awangin ama po azoi vek to ani Alban Kumar hian sang te hi nei ngei adu awangin misual gunda arwai alo ni a sang te le zote te in mu ni po khan zui ru in nilengin alo en thla ani heng amisual roi te hi chengnoi ni lai pe in hetiang hian an lo cheta ani a in ru bo pong sual le tual tha tum thuboi orin jela anda ta ani sang te chu an omna atanga damdo in nai bera da lu ngal ani a ama abiak thei box si lo awangin ICU anda lu ta ngala ole tuna chuan atop berna then somna kan lo thlengta like min lo me saka min lo comment sakhi kan ta na lu ani ti min thria saka min lo like saka min lo comment sak turin kan ngen chi ani ole tuna chuan yo chiar chun zom le ngalang ICU chunga anaw sang te thi chonga le reng amu chuan te achu aril ro na ngei mai anaw ne na panlai hun rim taka an man dan te sang te in athmon pui thei zia te skulan kallaya anaw sang te ipte a sakpar pa thin lai te chu amitla a arun lang non on maya tu khat sang te in koi ba na a ake abil pal truma traplop hlop chunga in thleng apuak holai te chu aril ru aron lang thar waya ICU chunga anaw sampor chapamu oxygen vo a athokang dor lai chu amu thei thlot lova varanda thutlenga chuan chaldomin athuta noka kanaw itur hin e ma meche omnem tur tan chuan ei ayana hi omdon chuang emni ithil ton rap thlak takhi kachunga thleng ni jok se kawan du em ativong vonga hetianga she omna satak achunga thlentir tu Alban Kumar chu angai tu chuaka athin rim ain se ru na sale bokani ICU anin hi lai om nu chuan sangtei po aron har vele to a wat lama anron son chuak vele ta a ama ero chu ril ru lama na sataka atur awangin tlo tu nei an la phal me ulova police te chuan misualin achunga anti dan zong te chu zot fi in sangte in athil ton dan zong te chu alo ril boka heti lai hian pusai te nu pa le te po sangte bula chuan an om ve a sangte in athil ton dan te soi lai chuan pikimi chuan rap thlak ati lutuka oi mate ka khongai lutuk che
atile deuh sap thina kar khat lai uat lama om zui le nu chuan sang tei po atha chuak vele tamei boka zirna chhun zom turin hostel lama alut vele theita a apate te po ho chhovin te po ana zom turin akal vele ta ani sang tei chuan hun anei masak bera zote chu abewata athil tuar na satak laka pathian ven na achan dan te ni thumlai cho ilovin hreng ma se an khoinat lo thu le atong trai na sajia thu te asoimal mala zote chuan uluk takangai thlak sakin pathian ven na ro pui takan changa alom om hle ani thlamong takin omla itan kalo tong trai zel don ania ti in anim biat na chu an ti top ta a hemizan hian sang tei chuan lekhajir zai po arel theilova mana zote an hena tanga lekhathon na don kha phor le in achian non le ta a lekhathon voi ni lai achian non le nu chuan zote lekha tur ajiak ve ta a mangai ber u zote a karchon irong bol na a itluang zel ti ka hriat awangin pathian hne na lom thu ka soye keipo ka tha so ve zela milo tong trai pui zel don nia mangai na par chuak chu har sat na in azui ngal thin an ti hi avadik te lul em nang mangai tura rilru ka sen lai khan mangai na hi du om na le mel that na awanga lo piang ni in ka nga ya anom le lim om lam ringot suang to in chun ni ka mangral thin pangpar moina lim taka bom tu kara ti chetu pangang om ve zel thin ti ka ngai to thleng phak lova rose par moina chau mu in a hling chun nat zia kalo thathiam ho lo alo ni reilo te kan in ton chunga ka bor somna lo lang thin te hian ilaka min inkil toi tira inhe na ka soi tur tam takte soi theilovin alam zui le fo thin kadin hun le ni na tak hre chunga mangai na bia thudi min hlan zong te ka ngai tua hian phulo ka in ti a phulo viau ma ila katana da rimoi ber ani awangin rinon fo se ti in du ai ka sama ka taksa hi lo ongropin chaklo viau thin ma se imangai na zun leng chuan ka chungril nun asiam thara sakna nei le turin min siam thar fo thin imangai na chuan kei omnem te hi mei chero thap bera min siama waisen na min pe in ri om tur chuak turin chelna min pe a melma zong tu da ya ne na changa lalnu khopuya lim taka alut ang maya yang chunga lim taka lu hun tur hlirin chunni le jan khuwa kamangral thin kalung len na hian inhen min hroi thleng fova ruwa su zo a ni engmoi taklo chuak angin lungai na khur thu kata min hroi chuak thin manglama ka ton chang che hian mumang siam tu hian engwangin nge than har hi lo siama ka than har le thin le ti in ka vui fova mumang mai ma ni se nang mangai na thu ka hlan te chuan ka thin lung chung ril bera thu apong chuak ti ka hriat ero chuan lim na in ka khat le jok thin atop nan hei chau hi soile ka du uzote ka mangai che i mangai na ngai tu sangte i Bangalore sangte in lekha azia lai chuan alunga chiat em awangin amit tuya sur zunga akuta khur dar reng boka amit tui chuan ale khaziak chu afar hu luam boka leka thon azia zo chuan tui takin namu hil tabor bora hun le ni te a herliam zela october thla alo thleng vele ta der mai october thla hi kum khata thla en ber thla lungleng mi te ta na zan hun hlim om ber her chho pui tu ani a wal lungleng ho chuan leika puya tingtang sedar tiat zet tumin di ngai hla an kiu pui wong thin hemi kuma hi chuan zanlama chhum alatama wangin vanlam ropui le moina po darbela hlimthla angruai chau alani a furwa tui akiam tana anu khoi ero chuan war taka bun tlor chang alanei bok ral atanga thom hriat tham khopa rol chu in aribuan buana apop laibel phui an soi ang makachiangin ahan vele maya rei ero adei to ngai lo hei wang hian october thla arwa sur hi ruwa mual liam tia mingwa ani ome jing ni chuak amoi na fia tana ni chuak limin achun chin po afia kulkul to khop mai chuti lain korruam thuk deuh lai chu chumwar cha takin abo phui mupa sikhwa lo thleng le mai tur urlok na ani ti chu hei rual la ani lo no pan lai kha chuan chuti anga chum cha tak om khom chu
lapuan ni se wana tangin ta thla ila anuam ngotang ti mai te kha kan suang tua thin jin khowar loma komthlang khiang kunga tleiber nupa nilum ai in chai vel chuan zote rilru ati hlimin anun ati jang khai ngei mai berek ti chunga an in bon le top chuan in ti nat an tumlo ti achianga tu dang ngai lovin siam tu duan dana chuan an lung oi ti a hriat ngoya a thik lek hialani apia sir deu rokung sang ber ni engin a chun chin chia chuan thlasik chak ai an soi anga fur chung jong lo tom bowa rol chu ngai mang to lo chem hur po rol to pin ram tuara ama chau ani awangin kopui zonga in rho savel po ani ma na le pipu ten an nga lel em fawang ol len chu alo thleng le tareng mai ahun ero areilo september kar ni na atanga in tranin october thlapum ani deuh maya thingtlang lama chuan an kum kha thora la seng chia lo ma se lo an tho zo to awangin an ol thong hle akol pui ber an khen thon to awangin bu ti chetur zuwa ven bak na an nei me uri lo thing tu lak luikal chak ai mai cher chit le thangkam hun tha ani a nula tlangwa thingphur lim takanui roi thomte paphok deu luipui thlen thlaka kuk deu rui thom te nen po he olen hun hi ein me hle pa ber chuan theu leu du ve viau ma se nakin lokabu seng hun lo thleng mai turta na in bot sei angaya bu vuak tum tan rui zol leilok angaya bu chir tum te tan fasuar lo peilok diam angai thin fawang olena hian kolum lutuk boruak are to awangin kum khata boruak nom hun lai ber ani hial omasin thingtlang lama chung te tlo a jin khothong du tan po he hun aya tha hi om chuang lo boruak athianga khohoi afia lung tileng tok lekin ro mai alo jam chiai bok nen pipu te huna fawang ol len lo thleng hi thalai lam a in nu le pa upalam te lung atileng zualin a khoi na jok ni in an soi ngei bik tur po hre chuang lo khotlang lung len tuar zo lo pa upalam te chuan zufang athum thaber bel choi chuakin mitui farzung zungin anzai lam ta mai thin ani ome chanchin thathlipuin alanoi lo te tan chuan an lung len na tire tura an thiam anga an lo in rithawe thin po kha an dem kan ti phalbi kher lowang chu fawang ol len lo thleng hian mizo christian ten nuna po ring takin thu asoya mar nu bengwar an soi ang mai ni lau si soi chak bok si koran committee in an rel ma lo sep ro tui viau chila ni si lo kum khatak an hun pui ber ma si lo her chok tur ngei mai chuan mitin thinlung a khoi trana koran bengwar deuh tan chuan ma si thing tur lo ki lok na hun thatak ani bok tlang sam alo par anga leilen le chip sawa anon in lar le anga ruwa tui to lo ma se vandai fimin thlaya chom thungang u ama ilo fakang u krista kan lal ti hun lo thleng tur mol chuan rilru akap le tatlat mai dik tak chuan kan lal pa i suwa pian cham mo na fawang ol len lo thleng masatlat le kan rilru a lung len na aron tu masa hi afu chei hle mai keini mizo ta na ombik ni silo kan hamjia ne na in mil le me tak hun pui min siam sakmut po hian pa pathian thiam zia atar lang chiang viau ani tlai khat chu zote an erong a bol mul lai hian akongka chu an rong ki kara zote an kong avo hon chuan dakpu alo ni renga dakpu chuan zote le kha tur pathum lai chu phorin apeta a le ka thon pakhat chuan amit alatlata me chakut ziak ani awang le akom hnung lama athon tu address chiang taka ain zia lana wang chuan sangtei le kha ti hre thei nga la sangtei nen an thut dun na huna ngei chuan thu in amangai ber le kha chu muang changin a chiar chuak ta a zote chuan sangtei ne na anin mangai na chuan kong har sa jok a zo tir le mayang ti alo awangin in nei rot thuai tha ati a chumitlai chuan sangtei chu bepop ngalin aron ho chho huna aranglama in nei adu thu asoi non le a sangtei po chuan zote rot na chu tha ati thu asoi ve boka zote chuan sangtei ne na anin biak na chu tluangtei ril ngal boka anu le pa te po thil engkim tlang takalo ril vek tur le
sang te chan chin zong hril vek se adu thu a soi bok ani kum alo thara ni aliam zela sang te po exam thataka zowin Mizorama alo ho chho to a sang te chuan apate hne na chuan zote ne na an chan chin zong chu soi puya pusai te nu pa chuan zote chu mak pa ta na an lo oruk reu ani awangin sang te ngai dan chu an trom pui hle bok ani pusai chuan thil om dan chu a u paro buanga po asoi pui ta wata puro buanga chuan sang te chu an kuta omani thule apasal tura chuan an nin tha an ti apiang chu hnial an tum lo thu in achang ve boka sang te in chap zol khuwa a thlen na po thlakhat lai alo liam le to a an lo ruam han lok angin zote a chuan palai tir zai chu aranglama rel ani theinan ma alata a venglaya aloina ko ran chairman uparo thianga le chap zola a thlen in pa upasang thanga te chu palaya kal turin an titlu a nilai ni zan dar sari arik chuan zote palai pani te po uparo buang te ina an thuwang to a rongbol ho le in ngai na sa ni thoma se tun tuma an len dan bo ruak chu nidang ang ani lo awangin an han ngoi le wang thina sang te po thingpui lumin chaukalama alo boi ve hle maya palai te thule la riat ve chak boxi ngai thlakur anga om hlau boxi in abeng achirukar boka uparo thianga chuan hei zan in kan ron len chan hi thil dil tur kan ni awangin kan in thlathung viawania pidari huat zong te reu kan soyang ti kan hlau viau na chungin soilo theilo din huna kan ding boxi a min lo thiam mai ani ang chu ti pa in ao an thian te a puro buanga chuan e khai nangni kan upamin ten keini in chunga mamo ne lo leng lut ta chu in mamo chu soi ula kan pek thei zong cheu ani chuan in tan ui kan nei lowania ti in alo chhon ve boka chutia kan tong min phal saka kan dilate mi ngai thlak sak du ani chuan in fanu sang te hi kan pastor zo sang lian tan kan ron dil du cheu a hei anni pani hi an lo in mel du ve ani oma ti in asoi zui boka an du angte an soi zo chuan uparo buang chuan nangni de lulin kan fanu hi in lo du der ve ani chuan ui thei din huna kan ding don emni engpo ni se chungkwa te po kan lo in ron khom ve anga nakzana in lo leng le don ania ti in anin thla ta phota atuk zana chuan in nei hun le ni turte man le mol te zong nen an soi fel theita a hunatan po real lovin thlale ni som pasari ni se pidari ngen na angin in nei na hun po chap zol biak in ni se ti in thu an ti tuta a zote an palai thu a riat chuan alom le a sangtei amu masak na le amhangai na lopian na hun ngei chap zol biak ina anin nei tur chu adu tu sam ngei ani boka in nei ni alo thlen chuan zote nu le pa anaw tuang te le buanga a UMS anu pui ma lo mi le an thian tren khat te po chap zol an lo thleng vek to a in nei lom nan voksum ruk le sial pakhat talin roi bot sain fatu te po jing kar atangin an boi zak khop mai tlang au pa le health worker purova po fatu jinga aphur beran ni a ti pho tak soin purova chuan fatu ho chu alo choklim reng boka chap zol biak in sak tran puina hun puilama an ho tu ten chiang noi nga lai an pek mangkhan biak in sak na chak takakal puini a tuna chuan rong hnoi thlengin an zo vek to ani zote te hi biak in thara in nei ma saber tur an ni a zote an atlo masak ber tum khan biak in hlui sak nan ani awangin amun ma chu alangai renga a building adang lam ta deu ti cheu mai ani chonudar khata chuan chapzol biak in dar chu ari tabang banga in nei in khop na akal tur te po in biak in lam an pan zut boka in nei tir na hun mang tu tur Reverend Dr. Vanla Ruta po athut na tura athuwang to a sangtei chu anaute achuan biak in chunga dimte inaron kai luta adiar khim kara asambuang te siau lo langte amai war po heu timoi tura abiang tai tek te asak mel timoi zwal tu ber khowang chin chia langdum kiau te chu mu anuamin atilang thazwal hle ani thutmun anrem fel nu chuan in nei tir tu po aron ding chok ve ngala in nei thutiam an cham lai chuan zote chu aphur hle maya
in nei tir tu in asoi apiang churing fia takin alo zom ve zela sang tei po in thutiam te chu chamsu lau takin phim kur takin acham ve zel boka zote chuan sang tei kut war no nal tak chuwanin in nei na zung bun ngei chu abun tir ta a angai athat mel hle mai pastorin pathianin azom to chu mihringin then su se ati zo chuan mi puilamin amen alo ti thum hak boka pastorin thucha asoi zo chuan o pathian nangil nei ber ti hla an sa a ban hla an saklai chuan zote chuan sangtei lam chu amele rel thina sangtei po in zote chu alo met let ve zo boka an lim dunin sangtei lan dan ro pui tak chuan zote ril ru chu atilom zual hle a sangtei po in alo suang to fo thin le adu ai sam ber zote nen anin nei in khom na a an ding dun tamai chu amumang emo ati hiala a in sikru neu boka mal som na pastorin asoi zo chuan zote chuan sangtei chu biak ina tangin zoi muang ina kai chuaka mo kor lengdel del le pangpar moi tak aken te chuan mo nei tu le mo atilang thazuala thlir tu te mit ati tlei hle ani in lama hun ser te manga anti tur angte anti zo nu chuan in nei ruai chulim takin khonot in an thea mo ruai tur jipathum lai chu sangtei te kota chuan alo ding wang to a bungrua an lo lot mol boka mo tha nan chapzol khodor kai lian pulung hne ma chuan amator aron tho ve bok kaltura anin pe nu chuan pidari le sangtei chu mitui taparin an lo indin chila motor anun vut to awangin sangtei po chu zote bula chuan athulut ve ta a zote chuan sangtei bana lo kain tudang ngai lovin in serial in an thu a sangtei kut chu nget takin awana sangtei po in zote a avon na chu atha phal to bik lo chapzol atanga kaltur jip chu anun thailok lo awangin tlang au pa chuan malama tangin an her lo lowa anung vele ta mei boka anin pe fel nu chuan kar chon lam panin an chuak ta a mi pui lo thlir tu te chu an bai bai phei zel boka anung bera chuan tlang au pa le purowa chuan chui rokha aloi do ne zote arun in chunga sangte I aloi do ne tia phur takazai chung zelin chapzol khuwa chu an chu santa ani atop ta